Paka period ka 5 minutes. The story ka. Ficando ma viete. Ficando ma viete. Ndani wote mene iko kulisika kwamba hivi vanova mulilongo munomo ndija. Aude. Mulilongo. Kama imene iko ne kwamba hivi vansika. Vansika. Sasa ina Mazda. Demio. No. Mazda X3. Vezel ndi CX5. No, CX3 5. Ficando ma viete. Ndine Jackie. Bwerani ndine Jackie. Ndiri mulilongwe. Ficando. Ma viete, ficando. I want to see how developed the Lilongwe is. Yeah, that's what we're going to do. Panopa ndiri mulilongwe. There was a Oh, Anthony Masamba ndone sataona ukuthi abantu bamene banali Pentecostal Life University mina na iseka ija. Rest in peace. Rest in peace. Seundo ochokera kuti kodi. So I want to build up a college. Yeah. Lilongwe TTC ndikatulukirano M1. Okay. Kwa anthu amene mudachoka ndikale kunoko kuchitika zitukuko ndelelo lili ndatengana ndi Anthony Masamba ndi MP wa ku Nchinji jana Northeast. Nchinji Northeast Kokapiri kodi ngapitako yeah when was paka mwendo sote makota paka jinsi chopita kuntunda yeah ngati tupita ukasungu then we go Kapiri so ase pamene paja kuma beba kumene kuja kwa highway ndipo malotukuka paja we are close to Zambia so itakaza tundiza nzeru. All right maviete welcome lero ndi Anthony Masamba ndi MP komaso ndi leader wa chani Parliamentary Health Committee chairman kuteko acheya aba bajonje musamaone kuzichepesa kujani koma ndi munthu wankulu koma Anthony tinaziwana nthawi imene ali mtolankhani ndi anapanga transform from mtolankhani to legislation ndi kodase town ya also legislation auze bwino anthu I transition journalism to family medicine. Okay, Anthony Masamba. Yebo. Nitakufusa kuti Lilongwe muzaka 10 izizi ya sinta bwanji utakuyanga bani? Wewa, Lilongwe ya sinta, infrastructure ikusinta. Miseu town muja ilipo. Monena miseu yake? No, ya kumanga kumene. Kwa maana if we go in town muja. Miseu campus possession muja. Davina kumanga Lilongwe bridge anamanga kujogera no pa crossroads kwa fika no pa 18 akumanga tingoti M1 road yes akumanga kafika kwanu kujirumba kujiweka infrastructure akumanga nyumba zabu no the only kodi kumene kupezeka ma plot panoba ogulisa ndikutiko kumene anthu akulowera pano bwana town muno mukapeze ma plot like malo anati no mwina ku area 27 koma ndiye kuti ndo dula 27 so nsewa kodi panopa tili muchani 49 no this is kane ngoto pano pa college kana kono amati college pa TTC yes okay tupanga transition amati ukatulukira pa titulukirano pa kane ngoko yeah so panopo I think my blood bwana they would outside outside they would mapita ngati mowense wa air wing asia ndiye kuti kwakabudula that other side. All right. Air wing is down as well. All right. Kulifumbi ndi magai akamanena kuti ndifa kulilongwe akamanena kuti iwe wakulumpi iwe
kumaiziwa Lilongwe ama nina Lilongwe yake koma I need to tadusa pa Pentecostal life in system imene anaitseka unfortunately anzatu nche hapa tikutuluka mu 25 mu ife tikupita kuti kodi tukupita ku Mbali Lodge. Kumbali Lodge. Kumbali Lodge. So Kumbali Lodge area 44 tikafika State House munonda chaudwa TP tikafika State House kumaona kuti gate State House iyo timakhoda ku left wapita kumene kwa lodge na akamagona kwa Madonna. Okay, Madonna Anova ndio tikupita ku area 40 jani kule area 44 area 44 kule jani bachi tikambabe. Okay, Koma panopa basi tikumenya trivia makai mkuti bwanji panopa timenye question and answer. Ndizi mfusa mafuso Anthony Masamba komanso ndi pano kuti wafika ku parliament kumene ndi amene mukufuna kufunsa zinthu tifusani komanso ndimase ine ndimanena kuti paje ndikufuna kuyambitsa ujeni ka pressure group konena kuti achinyamata ambiri alowe ndali kodi iwe china kupangisa kuti ulowe ndali ndi chana ase so kukhano ndi mtima wokuti ine ndifuna ndikathandize nawo kusintha zinthu mdziko. So kusintha zinthu mdziko kuli pangapo. So anthu amaona ngati kuti kusintha zinthu it's only when you are mwina kubwesa zidukuko chanchani even kaganizidwe the way we do our politics in Malawi. People think kuti munthu kakha tingolekeza kuti waboma ndi wa MP waboma ndiye kuti wosutsa boma jasanga kuuze nzengo. No, kapena kuti chifukwa choti ndiwe wosutsa boma ndiye kuti sungalangize boma kuti. No. So that's why manezo kuti opposition ndi chipani boma loyembekezera government in waiting. So we need to be ineyo ndimona kuti we need to be objective. So ineyo first of all ndinaganiza zopanga nawo ndale chifukwa choti one ndimafuna ndithandiza anthu akwathu kuchinji North East constituency ukapita uko ndathandize pamakhala gap. So ndathandize kupanga influence at national district level komanso national level kuti tibwese zitukuko zosiyana kwathu kuja. So yeah, kena kono tipange influence at national level, so shaping up national policies. Okay. Iwe yana upasa ndama ni ndana kuti uimile WMP chifukwa komanso uimile WMP kumafunika ndalama zambiri bwanji ndana mwenezo kumafunika ndalama nanga kampeni mmapangira chani kodi akuchipana amakupasa ndalama. So who said kuti kumafunika ndalama? Okay, financing zima khala bwanji? No, you do well. So for me and amangopanga high bangwini bwana, you have 5 bags of cement. 5 bags of cement utakupangira Calvary bena bali. The Calvary jokuti mukaipanga bwino bwino ma standard abwino ikhapo ife namanga bridge ku constituency kwathu. Bridge mpaka panobogwira ntchito bwino bwino. So it's not about money, it's about kodi wewe ungagwire bwanji ntchito ndi anthu akwanu kuja. Okay, koma funso langa asolina ndioti nchifukwa chani iweyo monga MP ukene akumamanga ma bridge nakuona iweyo namanga bridge koma why ntchito ya MP anthu amene mukuona ngazina la MP ino amene mukupanga zitukuko anthu ndikumaona ngati kuti kukhale MP ukene akupanga chitukuko ndi MP amafunika azirani MP akene ku parliament mess. So parliament kuja kuli ntchito zitatu za MP. Legislation, oversight and representation. So kupanga malamulo kuonesesa kuti oversight kachijao chake ndi chani kuonesesa kuti mwina ntchito za boma zikuenda bwino kulondoloza kapena kukhala na mulondola wa ntchito za boma. Komanso kuyimira anthu that can be defined kuti kuyimira anthu mean kuti mwina kwayimira kwapemphera zitukuko kakuboma kakumabungwe komanso pawe kaso munthu ngati uli mkuthekera you can do it. Okay, ndiucheza ndi Anthony Masamba amene ndi MP wa kunchinji komanso ndi chairman wa health committee ku parliament. Then mamfusa baba kuti iwe unayamba bwanji ndale wanduza pamene pajapa pena wandina mizase pena wandina mizase sana yake po akuona ngati kuti ine ndi mfana woti school sina yembe bwino koma ndangomusiya kuti tipite chisogolo then aonesenise akuti panopatafika ku town de uku ndi 43 kumene akumanga anthu amene akuba ndalama mliongo
ku 43 ndalama zimene akupakula anthu nanga amene salary ya 400,000 kumanga bwanji nyumba cha uku bwana munthu lota kha kuti ukulandira 10 million 100 million ndalama simakwana akupakula kwambiri ndi umamanga manyumba ku 43. We know this and we are coming for you. mukanao neseso pachipoti pachibuku papaki chibuku kampani ya fuko mo dakalibe pa 1,800 osati zina ziyayi wefu anyway Anthony Masamba yebo kwa anthu ambiri amapanga manyazi kuti ndikayamba ndale ndikaluza azandiseka koma zimene zimapangisa kuti anthu amene skulu sanayimbe bwino kapena anthu oti siya sharp azijoyina ndale ndi amene akuononga ndale zina chifukwa choti mwina sakuziwa zimene akuyena kupanga olo ntchito za anthu ngati ma MP. Inuyo kwa anthu amene amakhala ndi manyazi olo kumazipira kuti ine ndi mfano wa chanko zingapange za ndale olo ndikaluza zati chani, inuyo utengane ndi woti chani bwana panopo 80% ya ma MP amene alipo panopo ambiri ndi mafano oti ageni komanso ambiri mwina mini age ili kumene kuti ma MP mwina twaka 35 olosa mwina 30 eliko ambiri so ageni kula achina Fredo kumene kuja magazi ageni zabwino bwino so panopo munthu sanganezo kuti aya chifukwa kuli madotolo kumene sanganezo lino chifukwa ndine mfana wa chanko ndine mfana wa medicine proper invested unaweza proper na hii also invest ingakali ya challenge that's sabisirani invest ingakali olo inteze ukakala kuncheu no guys panoba ivete tisamba na mizani tunaweza proper invested ngada vice chancellor anu ndabusa bas Oyemo nde uliza tigwa right off muziona kodi lecture anu kodi kumene kukuphunzitwa theology pamene bonde kuti that college is in shade is in shade tibidi sako ine kazango khala big wakunchende muzafumu ulatu asakwini panopo pame ndikuta kuli 80% bwana kuli madolo bwana ajina Fredach ajina Fred omazozo magai wozisata ambiri kula ajina Mwandalama kula ajina Tone Fred omene uja magai zokuti ajina Jonathan ageri so abwana panopo silingasire ziko la tuli manja mwa akulu odi mwina 50 years janjali ziwatu. This is the generation now imene ngasintezi tu utenga umene wose ndi umene ndifuna ndisindikize kunena kuti mene ayambira achina Anthony Masamba kuvaya ku parliament kujaku. This should be it. And amene tikuyena kulanda maudindo abwino ndifeyo panopo ndifeyo zithe zine zijazi zomaopa kuti chani UMP umangofunika ukhale qualified sufunika kuti ukhale munthu wazindalama zambiri fundo kulibe leti nganene kuti Anthony Masamba iwe unawina chifukwa chani basi chifukwa cha chipani iwe meso ndikunjinji no osati chifukwa cha chipani and that's another thing ase panopa tikuyenda kuti panopo area teta ngodusa pa nyumba kumene ya the former vice president ajili hapo area 43 okay panopa tili mu 43 imene chimalilo ya kunoko kapena imene na miwawa ya kunoko nde mu 43 koma of course 43 hii ndi wakale anthu andalama zabwino awa koma wanyuwani kwinako kujaku ku Cashgate 43 Cashgate kuzicha ku 43 Cashgate koma kunoko ndiko kongola kwa mabig koma wase zimandandaulisa kuti manyumba abwino koma mipanda gani komaso amene 43 unoye ndofunika no mwina kumpanga facelift because uone kulizima plot zazikulu maplot zazikulu manyumba makoli nkhalango amene kumipanda like ndi design yaka muzu koma ndi abwino of course koma no panopo that's why anthu ambira kunoko 43 kunoko anthu ambira nasamuka ali 43 wakujaku because akumangano zimene akufuna izi amamangano ndikamuzu ufuna usafune ukakhala panopo munthu afuna amange pali swimming pool pali kachanchani zina zaje okay tikupitiriza ndi kukambirana za ndale inuyo mwayankhula mmene munayambira ndale kuti panopo munafusa kuti munanena kuti no ndinawina chifukwa cha MCP yes ndinawina first of all chifukwa kuti kunchange predominantly ndi wa MCP okay then that is when it's happening because we are going everywhere now it's not komano panopono pabuyano factor ina panopono that's why ndimane zokuti pena pakati mapanga argue kuti panopo MP
ochenjera kwena kuti akhale kuti ali ndi data usage ya MEC azizo kuti constituency yanga inoyo analembesa anthu angati ndi anavota anthu angati amene analembesawo amini agent chani achinyamata angati ndeone kuti kodi amene anavota kwambiri ndi ndani, so that ukamapanga zinthu zako you should be tailored towards ndi maujina awo. So panoponso anthu akumavota factor ina akumaona kuti okay amoto na awawa tiasankha komana amoto na awawa ali ndi kuthekera right, so akumaonanso capability ya candidate iyo before mwina chipani yes chimapanga play because ndi chimozimozi bwana munthu iniwe mukwaneza kuti muli kwa Goliath kujomaneza kuti mwimira MCP simuwina kaya ndikwa DPP. Okay. Apo ndikumvesa ndikucheza ndi Anthony Masamba amene ndi MP wa ku Nchinji komanso North East Nchinji North East ndimakonda kuyiwa Nchinji North East ku Kapiri kwa kumakhala ngati umpita ku Ujeni ku Zambia ndi anthu oti anasaba pang'ono kukhala ma foreigners. Apa pa diesel alipo apa ndi pachani koda apa pa area 10 Puma diesel alipo pa area 10 Puma akakandika kang'ono so akaka diesel ngambwe pali magali moto opuma pamene popo, and then opposite ukuku ndi ku MCA ndeni Capitol Hill ikambira pali kuli ndi kuli Capitol Hill pa Sogolopo. Okay, apa ukuku kwanza tamene muli ku Bolero kwanza tamene muli ku Bolero Capitol Hill Mhuju kwatu tumeanza I said maina machuka kwa mpoto ne Mhuju kuli Mhuju Chitipa Wenya Ntarire kuli Ntarire nde kuliso kwatu kukasowa kukaronga ukasowa paja kazi wako ndo wako tiko So yeah, Karonga and Zambia. Oh, by the way, Anthony Masamba ni muntu wokwatira ndithu kwa azimayi amene mwina muli mu maujeni mwe mukuonera you can leave now. So Capitol Hill, right? This is Capitol Hill. Yeah. Koda se kunkhani ya ku parliament. Yes. Ine chipenji mandiwawa ndijoti mafita kumene kujako mwawina. Koma imata chaka kumene kujako musanapange lipiu malamulo musanapange introduce mabill kodi mukamakhala kodi mupanga campaign ino ndifuna kusakhala MP simukhala ndimba draft bill onena kuti mukangofika parliament basi ndikupanga introduce kodi you don't just repeal alamulo just because you want to repeal it pakwene pakhale need so inwe mupange repeal lamulo lina lake minimum pakwene kuti one pakhale gap pakhale the need kuti mupange muchosera muno lija. So it's not just a question of okay ndeiwe yori ndi moto ndapita kumene kuja lamulo lisi ndayani mesa ukamapita ku parliament kumakhala kuti you are passionate about something ndifuna ndisithe chakuti and chimene kuchikonda for example age of consent china chake ukangofika start arguing for it koma anthu ambiri mupita kumene kujako zaka ndipo ndizimene tunenazo kuti kodi okay mwachisazo kutsonyeza kuti panowe malamulo athu alibe magapu alipo naso ife ngati komiti yathu tupanga push ya Public Health Act tipange manager and this kuyambira mawa tikano tupanga zimene ya Public Health Act kuliso ma regulations Pharmacy Medicines Regulatory Authority ma guidelines akumene kuja apangeso pass kuli tupanga bezintu zambiri mbiri. We also need to look at gender equity act tioneso kuti panga bwanji so pakweno ka need panopo kodi vuto athu ndi chani need athu ndi chani need athu panopo ndoti kodi ndalama zilipo. Okay, panopo tafika pa Capitol Hotel PICC then area 11 area 11 uko kuli Capitol Hotel then hii ndi PICC amalizi yakumene koko kodi amalizi pingafanya ndi amalizi yakumene koko kunoko then imene koma amene hotel iso amagaya in terms of hospitality Sunbelt sinadiweze no Sunbelt bin sojo pita kumeneko kupita kuchawe mafana makha patafika pachibimu kodi yapanga ndi bimu iyi kodi kapena ndi ya city kupanga ya roundabout anawanga decorate ndani wow sade baje kumene kujama ankulia ndachafunya maita mara chafunya apa anapanga zosalongoso kama utenga osaoneka
kaya ndi boma liti limene kuti Anthony Masamba mangoti pe ilene zizo ai zakuchipani kondiko zisande zandale ndimapangira ku parliament vanosuri mandandale. Okay, koma tikupitiriza abe apo Golden Peacock. Oh, Golden Peacock ndi ili ukukati yomwe ikuyambira yose Golden Peacock nanga building ikoneka abandon ba ndanyona I think okay ukushira amapemphera kumene aposhira mapenzera ukukuso kuli university ina aka matichani kuli mkati I don't know. Magula Skyway omwe wali kumeneko aiwe Magula Skyway omwe wali unde ndinse wopita ku State House komanso Chinese Embassy This is Presidential Drive, Presidential Way. Presidential Drive nse wopita kuti ku 12 yeah 12 okay area 12 iyi area 12 wande kuti kakumanga bozichana I think in office I don't know okay office space global they will be 4 seasons ndi chani 4 seasons I think in the Maro Ogona I'm not sure ngati kuli Maro Ogona okay komano ndi Maro up 4 seasons ama chuka sondi so horticulture what is it what is it floriculture zamalo wazija ndi floriculture no horticulture ndi zazipaso mina pisikacha ba yeah pisikacha ndi pisikacha beekeeping ijani marija apikacha zambiri mbiri kuleta mba kuziwa ndiwe ndio mimi paja Anthony Masamba anapangaso za ujene za agriculture not agriculture environmental science mnali kwenda na sime kwenda leza mapanga pano ndiko kwenda si apeleka kama degree ko mesandi part of Rwanda you know part of Rwanda let Rwanda be Rwanda proper hii ndi embassy yako ati vile Chinese ni ho ni sai kai jabaya ai go Chinese embassy embassy rambira limene muri Morocco ni embassy kumene ko alikufupi ndi komali ayandikira kwambiri tu Jenny State House yeah I mean ma presidential village panopa amatani ndawawa okay makano like I think what I hate is my hair commissioners and some makala mene okay all right this is a protected area kunoko wamba basi atakutira chani machaka de kuboneka chile gonde ku Jenny gonde kupiri eni akama ndi kupiri kumene ena akutuluka ndiko jana ononga uje tendizi ndikuyenda ndi MP wa MCP Anthony Masamba akundioneza town oops okay ase tibeye sekondari tingapange bwanji kuti anthu akumuzi azivota based on agenda osati chipani kapena kumene munthu akuchokera okay ndimona ngati kuti anthu akumuzi analuza trust manthu andale because oftentimes anthu ajama amalonjezedwa tupasani mwakuti ola tupangira njakuti zimene alonjeza zija osapangira and because of that they get frustrated amangoti anthu andale ndi chimozimozi and then amaapeza zoti aoneseni gate in tafika kumene kumakhala a president ukukunde ku State House ukunde sikwamasewera ukukunde ku State House Peter Mutharika amakhala nkati Professor Arthur Peter Mutharika uyu ndi Kumbali Road Kumbali Road ndeti kuyenda mpanda wa State House uja tiusika uko ndio mina achitetezonso akuonera live iyi kuti magaiza akuloya kuti hai tikungodusa tikupita uko kwanzatu de tikupitiriza kuti voting based on agenda not tribal or regional politics. Yeah, I think if you are under it, we need to bring back the trust kuma voters. Tikauza kuti okay tubwesani sewo ngati talepera we should go back to the voters, the same voters because zoti okay talepera tifacha zaudi osati okay panapo
it's good men apangira introduce 5 billion CDF. But some of us we are going back to the constituents nkumauza kuti zinthu tinazamba even ya campaign timauza kuti CDF menda chonchi there should be transparency and accountability and azizi wa kuti ndrama zao zili mwakuti zili kodi where are we going. I think ababa tafika sitikufuna zoti anthu amene akuonera ndeti mapena wake then tipange wrap up live then unga ima chapena wake. Okay. Anyway, sitikufuna zoti muziwe zoti tikupita kutiko koma nde timalize pompa ndimacheza ndi Anthony Masamba mawo maliza ndionera kuti okay achinyamata nthatu ndinoyo lady yanje shut the fuck up yang handphone ndi panga mute okay so yeah. we can release abadulaso. Okay. Okay, so what I was saying is achinyamata, this is our time now. Generation hii ndimene no inga sinte kaganizidwa ka anthu muno malai muno titha kuthandizira, and we are not saying kuti anthu akaleo kapena akulu ndosafunikira akulu sondofunikira kuti ifeso we should be drawing lessons from how they did it mu nthawi yawo koma amene angapange push agenda and ubwino wake panopo like I said before kuti tikaonano even mafumu panopo iniwo kwanu kumulowe kumanezo ta asinyo group amulowe awo kamuna wazaka 35 chancha ndachi nyamata. In fact the afumu kwatu ndi serikali. You see so this is the time and this is our time. Let's push the agenda tipange collaborate and pofunika no adindo kwapanga hold to account. Let's do that. Tisaope ma CDF agenda ndrama zathu akulu ndi ndrama zathu saopa wina aliyese kuti anuija tisa na malize but controversy imene nali mu parliament ya CDF makhuza chani unaibe controversy unaibe misunderstanding. There's never been controversy singakhalepo bwana ma MP ndamene amapanga no malamulo right ndamene amapanga malamulo atopanga lamulo ena lilose kunaibe so controversy ikhabo controversy chifayani aliyese amene ali ku parliament ujafuna kuti ziko no lisinde. Okay. So sungakhale controversy. Okay. Yebo nema guy ti sile pompo tibweraso awuze nikuti tibweraso we go live again later on. I wish you all the best out there. I hope you are living the best life in your life. Kuli konse kumene muli kaya muli kuchikwawa kumene anthu maisecha akusowa kaya muli kuchikwawa kumene anthu maisecha akusowa kaya muli kwina wake kuti anene kuti anduna anene zoti kungopezeka munthu akunena kuti maliseja akusowa munthu amene umangani. So ino ngati mukunena zimene zozo you need to withdraw that statement. We are debunking the myth. Kungonena maliseja akusowa. Yes, because zimezo anthu ena aphedwa because of that. Maliseja asowa bwanji ndana napitapo kuchipatala kuti maliseja asowa maliseja akusowa kulibe akunama. Okay, kuli konse kumene mukutimva komanso kumene matiwonera kandi kuchikwawa kumene maliseche akusowa allegedly kandi kuchinji kumene kumachokera big man ku Zambia uko kandi kulilongwe kuno kaya muli ku Joni pachanzathu ena muli ku Joni, more power to you. Ifeyo tikufuniani tsiku labwino. Ifeyo panopa timalize tikutindika engagement kena kake. Cheers. Muimbire na search.